Sada Korintus 10 ayat 31, Ope na mangan manang na minum hamu, manang dia pe diula hamu, baen hamu ma saluhutna i pasangaphon Debata. Amen. Martangiang ma hita. Denggan do ale Tuhan, diparmudu-mudu Ho parngoluonnami, didongani Ho hami, di na laho mangadopi angka ulaonnami na pinasahatMi tu hami. Mamungka sian manogot ni ari ale Tuhan, mangarade hami di angka ulaonnami. Dilehon Ho hosa hangoluan hagogoon i tu hami, tarlumobi hahipason i. Dison ale Tuhan, nunga hupaborhat hami, nunga hupasahat hami, nunga dijalo anak dohot boru ni huriaMi pasupasu pabagashon pardongan saripeon nasida. Marhite naposoMi ale Tuhan sadari on, hot ma ripe nasida sahat tu hamatean manirang nasida. Umbahen i ale Tuhan, hupangkilalahon hami, dao do saluhutna angka pangabation parmaraan, tarlumobi sian ganup keluarga na mangudurhon las ni roha on Tuhan, umbahen na boi sahat hami manghatindanghon tung so tarasam do asi ni roham dohot denggan ni basam na hujalo hami. Dison ale Tuhan, nunga marsipanganon hami, huhasagathon hami sipanganonnami, huparsaulihon hami. Mabaor pasupasu hahipason ma i tu pamatangonnami. Asa boi Tuhan ulaonnami, ulaonnami siganup ari tarlumobi sadari on. Di na hupestahon hami anak dohot boru ni huriaMi di habatahonnami. Dongani ma hami saluhutna, patur roha dohot pingkirannami tarlumobi ari on Tuhan. Lambok ma sonang manintang Tuhan di tongatonga ni ulaonnami on. Antong hupuji hami ma goarMi, pasupasu ma angka parhobas naung manghobasi sipanganon dohot siinumonnami i, asa tarhobasan nasida dope Tuhan angka ulaon on na pinasahatMu tu nasida tu joloan ni ari. Nang songon i Tuhan, udur ma hami di na laho marolopolop, antong olopolop i gabe hasangapon hamuliaon ma di goarMu di bagasan goar AnakMu Tuhan Jesus Kristus. Amen. Na dohot marlas ni roha di bagasan sadari on, di naung manjalo pasupasu parsaripeon anak dohot boru ni huria i, sian bagas goar ni Debata marhite naposona. Dohot do nang hurianta di bagasan las ni roha, las songon i ma nang saluhutna keluarga tongtong di bagasan las ni roha. Alani i di hasuhuton bolonnami, dohononnami ma songon nidok ni situatua, asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatingting togutogu ni horbo. Nang penggeng saur matua ma hamu, paihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Buat pengantin baru, mandok mauliate hita tu Tuhan i. Ala di ari sadari on, di ari las ni roha, nang pe di situasi Covid-19, dilehon Tuhanta ari na uli, ari na denggan, boi saut saluhutna na sinangkapan ni rohamuna, rap marlas ni roha hita di bagasan sadari on, saluhutna i sian holong ni roha ni Debata do. Alani i tongtong ma gogohon hamu martangiang, asa anggiat na mamungka rumah tangga na imbaru hamu tongtong gabe keluarga sitiruon. Ingot hamu songon hata ni Debata na didok ni si Josua, ia ahu dohot donganku sajabu, Debata do uluannami. Debata ma bahen hamu donganmuna di na mamungka rumah tangga na imbaru, asa anggiat gabe keluarga sitiruon hamu di tongatonga ni huria, di tongatonga ni keluarga, tarlumobi ma nang di jolo ni Tuhanta. Asa jumpa ma songon hata ni situatua na mandokkon, asa dangka ni arirang nang peak di tonga ni alaman, badanmuna ma na so sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Asa tubuan anak ma tutu di tangiangta saluhutna. Hata ni situatua na mandokkon, tubuan laklak na tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma tutu, tubuan boru, donganmuna ma antong saur matua. Sahat di solu ninna, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga sahat ma manjalo pasupasu parsaripeon di bagasan sadari on, sai sahat ma tu panggabean jala marolopolop tondingki. saluhutna. Dison ro do hami donganmuna parsaurtahun tu Patakopo, na umurmuna 83 taon. Ingot do hami di angka poda dongan jabuna, Amang, melangsungkan parsaurtahun sisahundut di angka pangkilalaan dohot songon i nang di angka sadupanta angka na masa. Dison hami turut bersukacita sedalam-dalamnya. Sai anggiat ma hamuna keluarga nami, amanta Nababan dohot inang Boru Ambarita, songon i nang angka keluarga, diradopi Tuhan. Pempeng saur matua, pahompu, pahompu, pahompu amang da, pala huboto angka umpasa, alai intina ba, tu sehatna ma amang, ganjang umurmuna, asa adong panutan nami di angka na umposo amang da. Songon i si Roy, abang Roy, kami setiap hari melihat kamu sejak sekolah, nah, sejak remaja, baik sekarang kamu sudah jadi, sudah sekarang kami turut bersukacita masih bisa kami menghadirinya, ya. Dan juga ini udah diundur beberapa kali, ya. Kami juga ingin ketemu, ya, ingin bersalaman sama Abang Roy. Kami senang. Jadi, ba, ini adalah awal, ya, Bang, ya. Awal dari pernikahan kamu ini masih banyak yang akan kamu hadapi, Amang, ya. Tapi satu contoh untuk bisa selalu dekat sama Tuhan. Dirahut holong ma hamu na dua, maranak marboru. Jala tongtong ingot di poda ni natoras. Songon i tu Amanta Debata, ingatlah keluarga besarnya Bapak di Amang, ya, turut bersukacita. Jadi kami di sini mau memberikan sebagai senang kami, tumpak kami. Nah, itulah tanda kami sesatu hati, satu pikiran. Songon i ma amang da, mauliate ma di dongan ni Tuhan. Songon i amang pargonsi. Ala adong do dison. Ada amplop tanda ucapan sukacita dari semua yang turut mengucapkan, yang turut mendoakan pernikahan kalian pada saat ini. Kami minta supaya parumaen kami mengambil dari dalam kotak ini, dan setelah diambil, dimasukkan ke kantong, ke saku jas suaminya sebanyak-banyaknya, tapi dengan syarat, dengan tiga jari. Sebanyak-banyaknya, tapi dengan tiga jari. Hitungan mundur dari tiga. Tiga, satu, dua, satu, ambil. Sebanyak-banyaknya, tapi dengan tiga jari. Iya, angkat, biar kelihatan, masukin ke dalam saku. Oke, buat modal kalian besok ya. Buat modal buka usaha. Udah, kembali lagi.